Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Rohingya Scholar Group or murubbi keram, alem ulama, activist báiyain ól bála asó buli acá gorí. Allah beggúnore bála rakók, hóbor tulai de báindor beci cúkuriya. Ji, yián tó aijja añárar haftar zibá niki interview r program asé, íbar mazé aijja añárar meheman óibo de, zibá niki añárar Maulana Habibullah Taj sáb, kabile ehteram, aziz, añárar uggwá asé, bout bosór óite asé, koumor mufator mazé ham gorér, aijja foijjonto asé. Tañí tarifor muhtaj no, hár uggwá báinde sino. Maulana Habibullah Taj, onolla social media niyom lóti sinor, yar age sino de bout báin táibo. Te beca beci koumor mehénnotor mazé loppa giyé, aijja foijjonto loppa zadde ere bútore. Te endilla uggwá meheman loiyóre aijja añárar Rohingya Scholar Group or torfóttu zase incállah tañí loi kissú sual juwab óibo. Koumor crisis ziyán niki koumor hálotor uore guzorer. Koum zase age hoddúr foijjonto mehénnot gorí aiccé ujutor mazé, ehón foijjonto hoddúror mazé koumor mustakbal foóñsar hoddé, inor sombonde incállah añára hotá tará hoiyum, sual juwab gorim incállah, onora beggúne buzíbolla buli. Ji, añárar Maulana Habibullah Taj sábor hañsé foila cúrur mazé onor foriso, onora hoçiyar, háliyon hoçé asó, toi koumor bútore ze bout báinde onore zane, sine, lekin kissú báinde sinibolla buli asé, one Rohingya Scholar or maiddome onor foriso. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rohingya Scholar Group or muazzaz member hazarat ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggún bála asó. Allah taala ze ze hono zagar mazé onora asó, añárar Rohingya ókkol asé, kúc rakók, hámica abad rakók. Ar nizor koumi ejendar uore beggúne mili zuliyóre hótom táibolla buli toufik douk. Allahumma ajma'na alal khair. Cúnke uggwá program raká giyé cúkurbar hoiyóre aijja kissú suala sali, koumor babote kissú hotábattá hoibolla. Zeéndilla niki ya hoyek hafta dui ba uggwá soliyóre aiyér program, beci kúci lager, muktalif maincór héyalat ókkol añára fúniyo farir, zaniyo farir, bout kissú malumat mazé ezafa ór. Ar Rohingya Scholar Group or admin hazaratore Allah taalaye kobul gorouk, tarar hédmot inore behterin jazaye khér douk. Toi yiántu foila cúrur mazé cúnke kissú taaruf maigge hísabe fuañti yiáno hoó belai. Kiyólla yar bade sualat ziín óibo aññí dekí de koumi siyasi sualat hísabe añárar uggwá Rohingya koum báca koum hísabe juwabat mazé kissú thaim lagit fare. Ene muktasaran yián hoiyum de, decór hawala loiyóre, zeéndilla tuáñr walid sábe hoiyé fán, añára Aissoror, Balussor, Aissor hoó de Boli Bazaror iyót elaka yiánor. Toi yar age hoçé accíl fusár loilam añár walid sábottu, hoó de dada pordada hoó de Dumbair, hínti hoó de ikká aigílam boi añára. Cúnke añár walid sábor cádi Anna Niyal hoilé nanara gucíriya, Hañsari bili hísabe. Héne korib korib beggún no dode. Ar beggún to fura Rohingya afos mazé sailé báiyain. Toi añár zai pedaic óilo de Karachi. Ar Dubair mazé zaite giyé 4 mac hoiyé añáttu añár bafe. Cúnke fora lekká accíl decór uggwá mastor hísabe, alhamdulillah. British amolor mazé ham goijjíl, ruwasigiri accíl ene. Te decóttu neillé de, yá lotiyóre diary lekát accíl. Te diary ín añáráre deháiye, folna sonor mazé neillí. Yar bade Karachi hoó de ferat accíl hísabe ere ta buzi 2-4 mac. Hoó de 1st January 1965 Dubai mazé laimmi hoó de abar. 4 mac Karachi táki. Héne esa gorí sailé ar boc óite, yar bade zamanaye talimi beggún ebtedai tor uore de Dubai mazé óiye, ya boc hoilé de takriban 58 running añár ehón boc. Toi 78 or mazé, 1978, añáráre Karachi di beçaiye fonná foribálla bóliyore. Yá Dubair mazé Arobi foittam iskulor mazé, inti aiyóre ere Pakistan mazé moulovi fonná foillám, alhamdulillah. 1985 ma fonná foijjé óiye. Cúnke walid sábor ekkán kuwaic accíl fúañti fúañti Inglíc foribólla héne. Private torfore Inglíc zeddúr fori faijjí foillám, alhamdulillah. Yar baade walid sábor mazé biznes ó gorír, kessú koumi ham ó gorír. Lekin foila fatra zibá guzoijjé 1985 lóti ore 1993 foijjonto, iyór uggwá joc jazba accíl, uggwá hoicca hísabe kessú koumor ham goríbolla. Toi bout bar ín hoó giyé, bout gurubot, bout báinde zane, bolke aksariyete zane. E hawala loi kessú ham tam ó goijjílam, incállah samne yó hotá ín aibó. Te ehón to Dubaito tákir, Pakistanot tákir, cúnke Pakistani passport 78 ma loiyóre Pakistan fonná foittá accílam hísabe e foijjonto Pakistani passport loi así, as a Pakistani. Ehón haliyan Dubait táki baade Islamabad tákir ehón. Fuain loiyóre kori ikká shift ói giyé hamicailla. Islamabador uzu kessú fuaindor fonnar hawala loiyóre ekka improve ó fan. Ar karobar to Dubai ma alhamdulillah soler ódde. Bas, Allah taala ttu yián dua gorí de, onora goríba de, Allah taala siratul mustaqim mazé mout foijjonto raké fan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, Maulana Habibullah Taj sábor hañsé foila lombor sual óibo de, onora koumor ham gorí de ére bútore koumor enkelabolla buli beca beci ham goijjó de, kintu kessú one hoñttu lóti ham gorór, aijja foijjonto koumor hamor mazé asó de yíanore koume kessú onor mukóttu onora goijjó de kintu kessú hotá zani faribólla buli, ar koumolla ki goijjó de ére bútore, koum hoddúr foijjonto faida luksan faiyé hoddé inor sombonde kessú hotá. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, mastor Muhtaram sáb, ze sual to one beci muktasar goijjó niya, lekin juwab ekka lamba ói zaibo holla. Kiyólla onor sualor ibtida óilo de enkelabolla. Duniyar mazé bout dhoilla enkelab asé ya. Zendilla niki maaci enkelab, maaci óile economics area, iktesadi. Malaysia maaci enkelabor zoriya beci age bari giyói, bella Bangladecor yó dóra zaibo ya. Endilla Thailand wagera. Ar talimi enkelab hoile, talimi enkelab añára Dubai dekí diya, añára gura táite foittam de ya, talimore Cék Zayede eddur tawajju diyore endilla enkelab ainné de, aijja Emarator mazé, UAE mazé 100% education mane mukammal en dóra zaibo. Matlab, 100% fora liká manúic Emarator, endilla ar bout dec asé. Toi yián ekkán talimi enkelab, cúnke añára zindigi ére guzorjí hísabe dekír. Albatta, Rohingyar zibá enkelab añára hoiya, ya oinno ze mozlum decor mazé, zendilla niki Angrezottu azadi loiyé, Borre Sagiror mazé, endilla ar bout decot Fransottu azadi loiyé. Yar bade Portugalottu, to enkelab híba jihadi enkelab ho, decor, nizor decor hókolla enkelab aní diba ya. To Rohingyar enkelab hoileyo enkelab híba dóra za de. Cúnke añára age enkelab híba kamiyab óile na, añára oinno enkelab talimor babote, iktesador babote baki bari de. E hawala loiyore ki goijjé hoile, zeén añí taaruf diyailám, 1985 mazé farek óiye de. Pakistan ma ekkán mahul boni gel goi zamanat, ze bosór Pakistan fonná foitto giyé, hé bosóre Ruse Afganistan mazé hamla gorí felaiyé. Toi hamla íbar zoriya bosór dui bosór baade íba jihadi cókol ektiyar goijjé fura duniyar. Ulama ekram ókkole yíanore jihad buli hére zettót declare goijjé, mufti ókkole duniyar ttu manúic ére giyé. Cúnke zaibolla rasta accíl de sirif Pakistan, Pakistanor sorzomin istemal óiye. Cahe Arobottu ók, Ajamottu ók, Yurop, Amerikattu ók, fura duniyattu musolman ókkol giyé. To héne Pakistan yíanor mazé ekkán kalidi kirdar ada goijjé. Héne Pakistanor madares, inor ekkán boro hissa ére asé. Bolke Ramzanor mazé cutti óito, hár madrasar ille fuain, dhoóñr dhoóñr fuain likká zaito goi. Emma ji, macállah. Zinis yíanor mazé añárar zin Rohingya koum hoóriya Bormi beradiri, zin niki eçé fonná foittó talib elóm accíl, añárar dóilla, tarár towajju hikká óiye, woktan fowoktan manúic ól foinna ól inti Ramzanor mazé aitó. 2 mac cutti guzari aitó. Silsila zaite zaite añára farek ói baade 1985 mazé. Toi añárattú ekkán gorí hún gorom accíl hísabe silsila fella añára juri geilam boi. Toi uggúa wokte endilla aiccé de, onora zano, 1989, 1989, 88 bade 89 eriya. 89 or mazé Rusor ziyán mosala asé, yían hól ói giyói, Afgan jihador mazé tará zedún kurbani diyé, 13 lak manúic cóhid óil, tará kamiyab óiye. Oslo mazé eggúa agreement íbar zoriya Rus ín tin eli giyói, cikes háiyor eriya. Yar baade ítara ekkán ziníc hoóde añára ya boóino tákiyum, ziníc ibá. Añára Kacmir asé, endilla Arkan asé, endilla Filipin, Moru zibá niki mozlum koum asé, Filipini musolman, yar baade Patani Muslim, hoóde añára beggúlla ham gorim, cúnke hár decór fuain ól eçé giyíle añára lof faiyí, añára fúañti accíl bolke. Héne beggúnore tará dawot yián diyé de ki, tuáñra ze ze decót táko, e decór mazé añárálla rasta bano goi, zomin hámuar goró goi, añára dec ínor ham goríyum. Sóre feres tará raikké de ki hoóde Arkan. Toi Arkanor mazé ham goríbolla bóliyore 1987 mazé mustakil añáráre tará alok gorí uggúa tonzim banai dil, Harkatul Jihadul Islami Arkan Borma en hoiyóre, zibár zoriya niki añára Bangladec zaiyóre ham goijjílam. Eçé bout bosór foijjonto joddojohod gorá gil. Cúnke ín sabeka hotá, zin sáñti duniyar mazé asé, hítara ziníc ín zane, añárar hoddúr giya accíl de ham. Abdul Kuddus Mujahid entekal ói giyé bosór 3 bosór age Pakistanot. Híbare muttafeka beggúne amir banail, íbar naib banai gil de íba. Moulana Abdul Hamid zibá niki Islami Mahazor ehón amir asé íba. Toi haliyan añárar Moulana Saifullah Khalid sáb entekal formai, Allah yarham. Toi ítarallá yó takriban ziníc ín mazé beggún añára ek giyar mazé mocuwara mazé táitam. Lakin añára kamiyab kella no óiye, añárar endilla inkalabi party kamiyab kella no ór. Inor to beci lamba ki hoóde kahani asé, hotá asé, beci lamba ói zaibo. Lekin in hoi faida nai, ehón añárattú samne ki gora forer ziníc yián uzu. Kiyólla añára in goijjí, in goijjí, añára hár zone nizor thaim mazé daba beggúne goijjí. Lakin añára kamiyab kella no ói. Inor kissú ujuhat asé, zeçé becbak añí yián buzí de, añár ziyán analyze asé, honikkattú ettefak gorón zoruri no. Ki añárar kissú kotahi, afosor mazé na ettefaki, bul buzabuzi inor zoriya. Ar hínor mazé kissú añárar ducmon Bormaye kissú ham goijjé, oinno beradirir maincé kissú ham goijjé, ziyánor zoriya añárar bútore na ettefaki, na caki beci ói giyé, ziyán aijjó foijjonto asé, ziyánor zoriya añára kamiyab no óir. Sowal ibar dusra part ziya, mair sáb one sowal goijjé hísabe, koumor inkelabiyat de giyar hotá, yar bade koume hoddúr faida faiyé. Ijtimai tor uore ze kissú añára goijjí, añárar age goijjí, añárar bade e foijjonto zedún gorer, yián to koumor muntu. Hé zamana mazé social media no accíl, yade social media dor beggúne deker, koumottú hoddúr faida, hoddúr nuksan óiye. Albatta, enferadi tor uore za kissú gorí faijjí, Allah taala kobul gorouk, hususan Arkanor bútore. Yar bade Pakistanor mazé zeddúr faijjí koumolla bóliyore, zati tor uore koume faida faban. Toi intu cúnke koumor hédmot Allare razi goríbolla goijjí hísabe, ar zetará Pakistanot asé tará zane, Bormi kolonir mazé, bakaida waled sábor mazé, waled sábor name Taj Medical Center bóli hospital salailam, añí zetodin eçé accílam. Toi baral zati zibá niki giya asé, ei ummot zeddúr faijjí dur goijjí, koume faida faiyé. Albatta ijtimai tor uore ziyán añárar masala asé, inkelabi hoó, decór hukukolla bóli hoó, siyasi faida hoó, yíanor mazé añára borabor utori no fari. No fari kiyólla, ín kissú ujuhat asé, yían añí uore hoi di ziba. Abinore hono ya furana hotá hoi faida nai ziba. Samne ki gorí farim, yíanor mazé hono ekkán hotá aiyé dóile, Te incállah yián mocwara di fariyum de.